Endaweni yakhe uyaxhumaxhuma uRonwen Williams, uthi iza Bhebhe, ndikulindile. Uyile uBhebhe, wabetha, wayibamba uRonwen, wayibamba uWilliams, yathula ipenalty. Kwakrarhamathe kumqeqeshi weCape Verde. Number one down kuMzantsi Afrika, wathi ayingeni le. Wayibona uba iya ngaphi na uRonwen, wayibona iya ngaphi na. Ebeyibethe kwi-far post, ebeyibethe kwi-near post, wathi uRonwen, hayi mntanam, ubusazibetha phezi zazithatha, uvule izandla, wathi awugqiba waqamelela ngayo, yabanjwa lityani ingca, bayiphosa ipenalty yokuqala, iphoswa indoda enamava uBheka. Give the man the freedom of the country. He's been magnificent today, Ronwen Williams. But the job is only partly done. First penalty missed. The advantage that Cape Verde had of going first, well, they've lost it now, but Mokoena has stepped up. Can he produce from the 12-yard spot against the opposing captain, Vozinha? Here he is, Mokoena, to put South Africa in the lead. He gives the goalkeeper the eyes. This is crucial. Mokoena, brilliant penalty. Slots it in. The keeper goes to his left. Mokoena goes down the middle and into the top corner, and South Africa have the advantage. Just look how well he takes this. Very confident. In fact, it's slightly to the left of centre as he looks at it. But a brilliantly taken penalty. Not too many goalkeepers in the world would have saved that. It's advantage South Africa. They can barely look. Look at the choir master, Veli Mothwa, conducting proceedings. He's glad he's not involved in the shootout at the moment. He just wants to do the cheering berth on the side of the park. It's close. South Africa have the advantage. 1-0 up. Penalty yesibini ethathwa iCape Verde. Bayiphosile yokuqala, ngoku ipenalty yesibini, wakhaliswa Pembe, wathi ibethe. Yaphefumla indoda yagqiba. Eyile. Wayibamba nalena uRonwen Williams. Wayichitha, wayichitha uRonwen Williams. Abakhona abantu ebaleni kwathiwa hayi madoda. Hayi madoda. UJohnson naye wayengunozinti, waqhwaba izandla wathi wamgeza uWillie Semedo. Wamgeza uWillie Semedo. Wayibethe ngazo ngezandla zozibini uRonwen Williams. Ibhentshe yoMzantsi Afrika yathi ayikhona madoda, asiyikholelwa le nto ibiyenzeka. Give the man, never mind freedom of the country, give him freedom of the continent. He's made unbelievable saves tonight, but Semedo will be disappointed with that penalty. It's 1-0 to South Africa. If they score now, they're virtually home and dry. And the man stepping up with those famous pink boots. Everybody's wearing pink boots tonight for South Africa. Zakhele Lepasa. Can he put South Africa 2-0 up? This is a crucial penalty. Lepasa! Oh, he's missed it! He's put it over the bar. One number 17 misses for one side. One number 17 misses for the other side. That would have given South Africa a 2-0 lead. It's not to be. The penalty, while he was just leaning back, his balance is slightly wrong. You can see his weight distribution isn't perfect, and he's given Cape Verde a chance. Well, well, this tournament continues to enthrall us. They know they're still alive in this one. It's 1-0 to South Africa. We've seen 3 misses out of 4. Agony on that South African bench. But now, a lifeline for Cape Verde. Kuzawuxhomekeka uba izayithini na iCape Verde lena ibhola. Kuzawuxhomekeka, uMzantsi Afrika ufakile. Bathwele izandla entloko abantu, abasafuni nokujonga ngoku abalandeli beCape Verde. Bathi asinayijonga into enjena. Iyile iCape Verde. Wayibapha nalena uWilliams, number 3 down. Wayibapha nalena uWilliams. Akabikho nanye ekoriweyo kuWilliams, uzibamba zonke zontathu, kusele zimbini ngaphambili. Abe ugqibile uMzantsi Afrika uzakuchazela uMichael. It's a hat-trick for Ronwen Williams. A hat-trick. Can a goalkeeper score a hat-trick? No, but he can save a hat-trick. And he's done that tonight. What a save that is. He's made 3 saves. There haven't been misses. Veli Mothwa, he's going to lose his voice. This now is a crucial penalty. We've seen Lepasa unable to take advantage. If South Africa score now, they are virtually home and hosed for a revenge meeting against Nigeria. And the man to take it is the defender, Aubrey Modiba. Can he do it? He's the first left-footed penalty taker we've had tonight. They can barely look. Grant Johnson looks as if he's having palpitations. So Modiba against Vozinha. If he scores this, South Africa are 2-0 up with 2 to go. This is it. Modiba! Oh, it's a poor penalty. It's a poor penalty. He scuffs his shot, and Vozinha went to ground. Did he come off his line early? The linesman has to judge that. He seemed to be well forward when he saved that. Let's just have a look now. I think he's all right. And he saves it with his boot. So both Lepasa and Modiba have wasted opportunities to put South Africa well ahead. It's still 1-0. Will Ronwen Williams make a fourth save in a row? 1-0 South Africa, 2 penalties to go. Ezakhaba ipenalty yabo yesithathu abafana beCape Verde. Bayatsho bathi sakwazi, satsho sakwazi uphefumla. Bathi satsho sakwazi uphefumla uMzantsi Afrika usibuyisela ngaphakathi emdlalweni. Ithathwa loo penalty ngokuBrian Teixeira. Nguye ezawuthatha loo penalty, indoda ibisanda ukungena njengelalela. Abantu abasafuna ujonga. Brian Teixeira uthetha nenhliziyo yakhe ngoku. Wathi usompempe ikhabe Brian. Uyile. Wayibeka emnatheni. Wayibeka emnatheni, ibibuhlungu le ipenalty. Ebeyibonile uRonan Williams uba iya kweliphi na icala, kodwa ibibuhlungu. Ufike seyidlulile kuba ibethwe ngamandla. Ibethwe ngamandla angumangaliso, uba ngabe ibingenamandla ngeyibambile uRonwen. Kodwa ke kusekude engqinibeni. Baqala bakwazi ukuphefumla ipenalty yabo yokuqala le abayifakayo, nonozinti wabo watsho waxola. Asazi nguMzantsi Afrika olandelayo. Well, nobody wants it. 1-1 it is. We've had 5 missed penalties out of 7. South Africa still have the advantage because it's 1-1 and they've got a kick extra to take. But if Mvala misses this one, it's all level. So this is a very, very key kick for him. South Africa were well ahead in the shootout. Williams made 3 saves in a row, but 2 missed penalties have made it even. Now, Mothobi Mvala, formerly of Highlands Park. Can he score? He does score, and that gives South Africa a big, big fillip now. So what has to happen is for Cape Verde to go through, they have to score, South Africa have to miss, and then it goes to sudden death. If one of those doesn't happen, South Africa are through to play Nigeria. That's a very cool penalty given what's happened before. Mothobi Mvala, take a bow. 2-1 to South Africa, 1 kick left for each nation. 2-1 uMzantsi Afrika unkqenkqeza phambili, yeza indoda engathi iza ingenathemba ngoku. Kodwa iza Cape Verde zokhaba nantsi ipenalty. Seyizinyembezi, amadoda ayalila. Kungekacaci uba ngubani na ogodukayo. Williams emva kokuvala ipenalty ezingaka, masijonge iCape Verde isafaka yanye. Sompempe wathi mayikhatye ipenalty. Athi sompempe mayikhatye ipenalty. uJackson wayibamba, uRonwen Williams kwaphela, kwagqitywa. UMzantsi Afrika uya kwiNigeria ngolwesithathu kumdlalo wokuqala we-semi-final. Ronwen Williams wasibamba zathula ipenalty, abakholelwa abantu abakweli bala. Mzantsi Afrika, Ronwen Williams, give that man the whole country. He's the president. Scotty, I can barely talk. I can barely talk through that shootout. It was a dreadful penalty shootout. Shocking penalties taken, but Ronwen Williams was the hero, the captain, the hero at 32 years of age. He has kept his side in it. He's made 4 brilliant saves and almost a 5th. South Africa have scored 2 penalties out of 4, and the side just refused to be beaten. They will go against Nigeria. Well, he's got 1 foot on the line, I think. I think it's okay. Please don't tell us that has to be taken again. I don't think we'll be able to breathe if that happens. But what a save that is from Ronwen Williams. The first 3 he went to his right. The last 2 he went to his left. And look at him. He's going to take off. He's doing a Clive Barker. And he's looking up to the heavens just to salute the man who took South Africa to AFCON glory in 1996. What a performance. It's taken 2.5 hours. We started on a Saturday. We're ending on a Sunday. And the next action will take place on a Wednesday. Salute the world. South Africa are through against Nigeria. Wow, Scotty, we've seen it all tonight.